Haino hai faidi tini ang norok ni bagai kaisa love story eba hamjakmani Kothoma haino hai tubai faipika norok tini ni Kothoma nobo puilani simi Paithago jora no khnawi tongdi. Tini ni Kothoma wngkha khoroksa bukhukni love story eba hamjakmani Kothoma aboni bagai norok bini Kothoma no puilani simi Paithago jora khnawi tongnani bagai ang norok no koijao. Tei kha khlaio norok Kothoma no khna tokjaknai tei kisajak srwngmungbo manui-mana hinui ang kha khlaio. Hage faidi bini Kothoma no jeng khnawi nailainai. O bukhuk puila bini hamjakma jalabai sine laimani hinke omo hai o bukhuk bai o jala kaisa jagao no tuition porlaio. O tuition phwrwngnai hinke o jalani bini mama afro o bukhuk hinke class 6 tei o jala hinke class 9. Afrono borok puila nuglaio tei sine laio. Afrono o jala o bukhukno nugui hamjakka. Phiya hamjakmano o bukhukno hamjago hini sayako. Aboni ulo o jala madhyamik exam pass khlaiui Kubui school admission wngjakha. Hwnkhe o jala Kubui school thangnani furo o bukhukno hamjago hini propose khlaiui saka. Phiya afro o bukhuk o jalano hamjakya. Aboni bagai bo accept khlailia. Aboni ulo haino hai o jala o bukhukno hamjago hini bini mamani bwsajakni yaktui khlaiui propose khlairika. Hake o jalani bini mamani bwsajak bai o bukhuk hinke best friend tonglaio. Afroke o bukhuk bo hamjago hini no accept khlaika. Afro o bukhuk hinke class 8 annual exam rwnani bini jora tei o jala hinke class 11 no science stream nawi poriwi tongo. Hake borok hamjak laikya Phiya o bukhuk bai bini hamjakma jala borok khoroknui no hakchal tonglaio tei borokni khoroknui no mobile kwrui. Haiphano borok hamjak lai tonglaio o bukhuk hinke bin bumani mobile bai tei bini hamjakmani jala hinke bini bufani hai keba bini bayabrokni mobile bai khlai borok aba haike no kokrok salai tongo. Salbrumno borok aba haike kok sanani bo chaitoklaio. Haike no borok hamjak lai jora kolok laikya salja hinke o jalani nokni borok saimankha o bukhuk bai hamjak lai tonglaimani kokno. Hake afro o jala bini nokni borok bai belekeno hinjakha tei kutukjakha. Haiphano borok kaklaiya hamjak lai no tongo o jalabo o bukhukno hamjago. Haite haite kheno ulo hinke o bukhukni hamjakma jala mobile pai rijakha. Hake o bukhuk bo stipend manma bai mobile painakha bini hamjakma jala bai kok sanani musungjagui. Haikeno borok hamjak lai tongo kokrok salaio. Afro bo haino hai o bukhukni hamjakmani jala bini nokni borok bai manjagui hinjak ukha haino hai o bukhuk bai kok samani bagui. Aba haike borok kokma salaya wngui thanglaikya. Haikeno o bukhuk bini hamjakma jala bai kok sanani mathagui rijakha. Aba haike 3 month eba taltham o bukhuk bini hamjakmani jala bai kokrok masaya wngui thangka. Haiphano o bukhuk tongui manya bini hamjakma jalano belekeno khatangui kolma khlaipika. Aba haike haino hai teisa borok kokrok salainani chenglaiwo. Hinba aboni ulo bo haino hai o bukhukni hamjakmani jala bini nokni borok bai saimanui hinjak phika. Nung tao buda o bwrui no kagiakho kagi ridi rok hinui. Phiya o jalabo o bukhukno hamjagui tongoba kagi rinani musungjagya. Haike afro bini hamjakmani jala o bukhukno saorka. Ang nogo tei tongui manliya anoni ni nogo si tui sidi hinui. Haike o bukhuk bo bini hamjakmani jala no belekeno hamjago hinkeba tei bini hamjakmani jalani problem rokno bujiui no bwswk bini nogo phaidi hinui. Afroke o bukhuk bo bini hamjakma jala no nahari phaikya. Phiya ulo hinke o jalani nokni borok phaiui bono talangui thanglai phika. Tei o bukhuk bai no kainani hinui kokriui klangkha. Phiya ba o jalani buma phasong hinke o bukhuk no kwrui ni bwsa hinui hamjakya. Aba haike borok no swkagui talangkha. Aboni ulo borok haino hai porilai tongphioka o bukhuk bo madhyamik pass wngui science stream nawi poriwi tongkha tei bini hamjakmani jala hinke nursing porinani hinui Agartalao thangka. Ulokhe asomsa kheno bini hamjakmani jala o bukhukno
agini hai kol rok text rok khlaya ngui thangka o bukhuk kol rok khlai di hinei walai khe siming no kol rok khlai jago aboni ulo o bukhuk nokha bini hamjangmani chela belai khe no game thungo hage o bukhuk bini hamjangmani chela no saka nang tabuk porinani jorasi as game rok ta thungdi hinei Phiya bini hamjangmani chela game thungmani mana khlaijagui jolijagui tongka hage o bukhuk bo sapika akon game thungdi Haiphano asuk jora kolok ta thungdi jora kabang ta thungdi rok hinei Phiya abo hai hinjagui bini hamjakmani chela o bukhuk no hino tangai buini hamjangma borok khe game thungmani rok no mana khlaya nangka tangai bui hai ungya hinei abro ke o bukhuk bo jolijagui bini hamjangmani chela no saka hargai nangka tang bui hai anoni nogo talangai manya ni aba hai ke borok wale laikya hunke no afro bini hamjangmani chela haino hai o bukhuk no saka nang ani nok no lubi ungui da nang ani nogo phainani muchung ani nok no hamjagui da nang ang nogo asake phainani muchung hinei haike no borok wale laikya haike afro o bukhuk okok thaisa no khnawi belai no bini bukhao dukho nangjaka bo bahaike nok lubi hinei hinjaknani nangka obno tei no o bukhuk belai no dukho nangjaka haike afro ni simi o bukhuk bo tai mungsa kok sanani bini lama karikya abaike borok kolkat khlailaikya hake afro ni simi o bukhuk lachi jagai kol rok khlailia bini hamjangmani chelana bobo hake bini hamjangmani chelaba bono afro ni simi ke kol rok khlaya hake no bukhuk khlaya Haiphano o bini hamjangmani chelabo khlaya hake no borok khlaya tengte jora kolok malaikya o bukhuk bo kwrwini bwsa Haiphano noglubi rok hinjakmani bai belai no bobo dukho nangjaka hake no borok kaklaima hai eba break up ungui thanglaikya Phiya ba borokni hamjakma 5 years eba bisikba ungkha aboni bagui o bukhuk bini hamjangmani chelano belai no khatango ti maya ungo ti bwkhamano aboni bagui o bukhuk belai no bwkhayok jagui tongkha The Kokborok Disclosure YouTube channel no teinai ang Andrew Debbarma Joto borokni hamjakmung no walaimung tongo hamjak kha hingke joto borok no kisa misa mawalayo kokma banglayo ti mawalailai bai baksano chengra kok salaimani hamjakmani kok salaimani rok bo tongo tamokhe hamjaknai rokni phaisingo ang sanani muchungo walaimung no kisa khlaidi tamni hinba chikon mikon kok no tei walaimani bising tino jolimung kotor bo achai mano ti hamjakmung go lachimung tardi tamni hinba lachimung manai borok hamjaknani phanno kamajagui thango aba hairokni bising tino kaklaimung rok bo achai no tongo hake norok tinini Kothoma no tei bwkhao bo hai nangjaka abo comment khlai sadi teo video no like redi tei norok khna tokjagui tongkhanke kwbang khlai no norok Facebook tei WhatsApp rogo share khlai redi hake oma haino Kothoma khna muchungnai rok tei love story khna muchungnai rok ani channel o katal ungui tongkhanke tabungno subscribe khlainadi norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai।